Helo, croeso cynnes i Nont bore wedi gêm ola Cymru yn y grwpiau a maen nhw drwyddo ar frig eu grŵp am yr eildro yn olynol mewn cwpan byd. Dyddgu Hywel, Gareth Charles sy'n ymuno fi a Gareth, pwy fydde wedi gallu rhagweld hynny 4 blynedd yn ôl o danfor yn Gatland? A blwyddyn yn ôl hyd yn oed. Pan ti'n meddwl yn ôl, mis Medi diwetha, collon ni'n erbyn Georgia. Wythnos wedyn, gollon ni'n erbyn Australia a Wayne Pivac yn cael y sac. A Warren Gatland yn dod nôl, a ar y pryd, rhai pobl yn gweud, ie, gret, fe wneud e job mewn tymor byr, pobl yn gweud, dife fe'r boi iawn, a'i cam yn ôl yw e. Wel, mae'n ei profi unwaith to, mae fe yw'r boi i wneud y gwaith mewn byr o dro. Fel mae'n gwneud gyda'r llewod a cam i mewn, ar Covid a rhywbeth eraill. A mae wedi wneud yn union beth gath ei gyflogi i wneud, sef cael ni mas o'r grŵp. A mewn i'r cwarteri unwaith to, dyw e byth di methu yw e. Cwarteri rownd gynderfynol bob un tro, felly so'n gyda all neb gwyno ar y gwaith mae'n ei wneud, a fel ti'n gweud, meddwl nôl i Japan, a meddwl nôl hyd yn oed jyst blwyddyn yn ôl, a'r picil o rygbi Cymru yno, a wedyn popeth i gyda'r wedyn, popeth i gael ei droi rownd, a wel, na fe, ni yn 8 ola cwpan y byd. Ie, dyna ni ar ein ffordd i Marseille. 4 gêm, 4 fuddugoliaeth. Mae'n teimlo Dyddgu fel bod yr amser di hedfan i fi, beth bynnag. Sut mae'n teimlo i ti? Achos o ti na fel cefnogwr yn gwylio Fiji? O'n i yn y gêm Fiji fel cefnogwr a un o'r tocynnau rygbi gorau dwi rioed i brynodd yr awyrgylch yn anhygoel. A tyd fel Charlo'n dyd, y ffordd mae'r sgwad wedi datblygu ers 6 mis yn ôl o 6 gwlad. Dwi'n meddwl bod Gatland yn ddewin. Fyddwn ni wrth y modd, jyst cael bod yn bry bach ar y wal yn yr stafell newid neu y ffordd mae o, achos mae o wir yn cael y gorau o'r chwaraewyr yma. A da ni wedi cael 4 buddugoliaeth, da ni mlaen i'r chwarteri, da ni mewn lle da iawn. Lle da iawn, achos byddwn ni yn gwynebu naill llai'r ariannyn neu Japan, a fydde nifer yn disgwyl Cymru i falle i ennill y gêm na, a mynd drwodd i gêm gynderfynol. Ni yn recordio ar fore Sul, mae'r gêm na'n cymryd lle pnawn ma fydd yr enillwyr yn wynebu Cymru. Ond dyna ni'n mynd i ddadansoddi gêm Cymru yn erbyn Georgia, edrych ar gêm Iwerddon yn erbyn yr Alban hefyd, oedd yn gwbl unochrog, a gêm Lloegr ar ôl colli am y tro cyntaf neu hanes yn erbyn Fiji yn yr haf, bu bron iddyn nhw golli ddoi yn erbyn Samoa. Croeso i Allez, Rouges. O ti ar y mic ddoi? 43 y sgôr terfynol, oedd hi'n weddol debyg i'r sgôr 4 blynedd yn ôl, 43-12, oedd hi mor gyfforddus a bydd yn edrych? Nag oedd na gyfnod yn canol y gêm, neu dechrau'r ail hanner, lle gollodd Cymru ffordd mewn gwirionedd. Fe gollon o reolaeth o'r gêm, fe ddaeth Georgia nôl mewn iddi, a lwcus bod ni rhywun fel Lewis Rhys-Amed sy'n gallu troi gêm ar ei ben a wneud e. A yn y diwedd, oedd e yn gyffyrddus, ond am gyfnod o ti'n dechrau poeni. A na'r un peth oedd e ddiddorol, clywed y cyfweliad nath Gatland yn syth ar ôl y gêm. A y cwestiwn cyntaf, siwr oedd e'n meddwl oedd pethau ni'n mynd, a nath e orffen mewn 4 gair, job done. A na gyd oedd e fe weid. A mewn gwirionedd, na beth oedd e. Oedd eisiau gwneud y gwaith a fe wnaethon nhw fe. Ond pan ti'n edrych ar y gêm yn fanwl, a pan ti'n edrych ar y gystadleuaeth yn ehangach, wrth edrych mlaen i'r cwarteri a fwy beth i rownd gynderfynol a pwy sydd i ddod, ti'n dechrau meddwl, reit, yw hwnna mynd i fod yn ddigon. A mae'n swnio'n od bod ti'n ennill o 43 o pwyntiau, sgori 6 cais, ac eto gyd ti'n cweit yn fodlon. Ond fi'n credu bod yn erbyn tîm fel Georgia, sy'n o'r ail haen tua'r 2, mae rhaid i ti ddangos fwy o uchelgais. A fi'n credu bod sail Cymru yw i amddiffyn nhw. A oedd e'n wych yn erbyn Australia, oedd e'n wych yn erbyn Fiji, ac oedd eisiau fe. Ond pan ti'n dod wedyn i ware yn erbyn Iwerddon, yn erbyn Seland Newydd, mae mwy dyn nhw i gynnig, a fi'n credu bod eisiau fwy dyn ni i gynnig. A fi'n gobeithio bod Gatland wedi gweud, ie, job done. So mae'r job done, ni mas o grŵp, ni yn y cwarteri, ond nawr mae eisiau fwy o waith ymosodol, cam arall mlaen a rhywbeth arall i'n gêm ni ar gyfer y gêmau anos i ddod. A falle Dyddgu bod rhaid rhoi ei gêm yn ei chyd-destun, right? Oedd sawl newid yn y diwedd, gollon nhw ansgym cyn y gêm, 7 newid yn y pen draw, a mae Cymru wedi tan gyflawni yn y gorffennol pan maen nhw'n gwneud newidiadau, a nhw'n gwybod bod nhw wedi selio eu lle ar frig y grŵp. Ydy hynny'n gallu newid meddylfryd chwaraewr?
Ie, cwestiwn da, ond dwi'n meddwl pam ti'n rhoi y crys coch, ond ti'n mynd i roi 110 y cant i bob gêm. Dwi'n teimlo ddoe, falle mae newidiadau sydyn eiliadau cyn y gêm yn gallu cael effaith. Ond dwi'n meddwl Castello di arwain y gêm, wedi gwneud i swydd, wedi cael ei daflu i'r dymder chwarae teg, ag wir gobeithio Anscombe yn iawn hefyd. Ond fel geiriau gatlan, job done, ond mae rhaid i ni edrych at y chwarteri, da ni'n mynd i gael yn herio, a gobeithio mynd i'r semis hefyd, lle da ni'n mynd i wynebu un o'r 4 tîm gorau yn y byd. Lot o fe gyda Cymru yw, yn yn hanner yn hunain, ni fel sy'n ni'n ofon ware, ni'n ofon roi ciciau bant, ni'n ofon bod y bel yn mynd i gael ei troi drosodd, a bod y tîm yn mynd i ymosod. Felly, ni ddim yn ware lot o rygbi yn yn hanner yn hunain o gwbl. Ni yn just aros. Pan ti'n meddwl bod ni'n torri'r llinell fantes felly, a wedyn Costello ddo, neu Bigger, neu Anscombe pwy bynnag e, mae Anscombe yn tueddu o ware'n fwy fflat, ond mae'r maswr yn just cwmpo nôl ac edrych am y gornel. So ar y naill llaw ti yn ennill y llinell fantes, ar y llaw arall ti'n ildio 10 metr yr hugen, a wedyn cico ymlaen. A na bydd yw sail gêm Cymru. A pan o'n i edrych ar gêm Iwerddon erbyn yr Alban neithwr, pan o'n i edrych ar Samo a ware mynd Lloegr Panawn ddo, o'n i'n meddwl, dim ond ni sydd ddim yn ware rygbi. Mae pawb arall yn ware fwy o rygbi nag i ni wneud ar y funud. Ond bydde ti'n cytuno bod mae'r hyder yn llifo yn ymosodol pan maen nhw'n ymosod o safleoedd gosod, a ddoe am y tro cyntaf gaethon nhw llwyddiant 100% yn ei sgrym ar-lein. Wyt ti wedi gweld gwelliant yn yr ardal na? Yn bendant. A fel mae'n digwydd, symudiad ola'r gêm, Cais George North, wel, na'r symudiad gorau mewn ffordd geson ni trwy'r gêm, achos oedd e'n basio syml, oedd e'n basio effeithiol. A na beth ti moyn gweld, hanner cynta, oedd un enghraifft lle oedd dynion y spar dyn ni ar y wyth, a wnaethon ni pasu hepgor dyn, a ddim cyfled y Rio 2 ar y fyn wedyn. Ti'n meddwl weithiau, mae rhaid i gymryd y cyfleoedd yna, achos dyn nhw ddim yn dod yn aml iawn mewn rygbi yngwladol yn erbyn y tîmau gorau. Felly, mae'r sgrym wedi galla fi a nofon bod ni'n mynd i golli talwpe, achos mae ddylanwad ar fôn y sgrym yn enwedig yn anferth. A mae'n cael ni mas o drafferth gymaint weithiau, a mae fe'n wythwr naturiol, hyd yn oed bod y sgrym yn mynd nôl, mae'n gallu codi a roi ni ar y drod flan, a dwi'n yn siŵr Pina mae Wainwright sy'n mynd i wneud y job, Pina mae Jack Morgan sy'n mynd i wneud y job fel wythwr, neu pwy bynnag mae'n dewis. Dyw'r un talentau ddim dyn nhw, achos mae talwpe yn wirioneddol chwaraewr o safon byd. A ni'n dal yn sôn i'r gêm, ond mewn gwirionedd y pwnc trafod bore yma heb os yw'r ffaith bod talwpe ffal y taw allan. Ti'n sôn am ei dalent a'i sgiliau, ond maen nhw'n mynd i golli brofiad efyd. Wedi anaf o'r fath, a ddigwyddodd yr un peth gyda Dupont. Mae pobl yn dechrau gofyn pam mae ffal y taw dal ar y cae, ond mae'n haf dweud ni ar ôl y gêm yn diwa. Ydy, y termau maen nhw'n iwsio ydy game management o ran pryd â chi'n dod ar fainc ymlaen. Ac o gynna ni gryfder ar y fainc hefyd. Ond falle os fydde Falataw ddim di anafu, fydden ni'n hyd yn oed gofyn y cwestiwn os bod o di mynd ffwrdd neu peidio. Ond fel y ti'n dweud, fel ddigwyddodd Dupont yn torri asgwn yn ei foch, mae rhaid i ti orffwys y chwaraewyr yma, mae rhaid i edrych ymlaen. Oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd drwad i'r chwarteri, felly mae angen bod yn glyfar o ran defnyddio'r fainc. Fi'n credu falle bod talwpe bach yn wahanol, achos oedd e'n wedi cael lot o amser cyn y gystadleuaeth yma. Felly, oedd hunan wedi gweud, oedd e'n tyfu mewn i'r gêm, fwy oedd e'n ware, gwell oedd e'n dod, a mae'r math o chweud, pan ti'n edrych nôl ar cwpanau byd eraill, mae wedi ware bob gêm. A fi'n credu bod e'n sort of allweddol i ni. Felly, dwi'n yn gwybod os modd beirniadu Gatland a'r tîm y fforddi am byd o tynnu fe bant, achos bydden nhw'n gweud, wel mae eisiau'r amser yn ei goesau fe ar gyfer y gemau eraill sydd ddod. I fi o Dupont yn fater hollol wahanol. Yn erbyn Namibia, fe oedd 60-70 o bwyntiau, yn bersonol, achos y gwaniaeth yw, pan mae'n dod i'r gemau mowr gyda Ffrainc, mae Dupont yn ware o leia 75 munud. Dyn nhw ddim yn tynnu fe bant nes bod y gêm yn gwbl saff. Felly dyw Luku a Cwyw ddim yn cael braidd dim amser o gwbl. Felly i fi oedd e'n gyfle perffaith i roed amser i'r ddoi fewn o'r arall
achos oedd ddim eisiau bwyd y pont yn ware. A hyd yn oed bod ti yn ware fe, fe yw'r pinner boy, falle bod y dorf eisiau, falle bod y noddwyr eisiau bod e mas na. Ond unwaith ti wedi cael 4 cais a pwynt bonus, bendant yn wedi ti pont bant wedyn, a falle dydd hwnna nôl i gael effaith ar Ffrainc. Ond, gyda talwpe, fel ti gweud, mae'n hawdd edrych nôl nawr, ond ar y pryd, ond i ddim yn meddwl, mae eisiau tynnu fe bant, achos oedd popeth yn mynd yn iawn. Nes yr un eiliad yna, ond na beth yw chwaraeon, mae bethau'n gallu troi mewn eiliad, fel mae Gareth Charles yn gwybod. Fe wedodd Wan Gatland yn y cynhadledd ddoe, mae'n debygol mae Wainwright fydd yn chwarae fel wythwr, a wedyn nath e ofyn yw hi, nhw dwi'n bosib bod chwarae 2 rhif 7, achos mae Reffel a Jack Morgan yn llawn heiddi dechrau mewn gwirionedd. Mae'r cystadleuaeth yn frwd yn y man yna. Yndi, a just Talwpe, mae o'n arweinydd ar y cae, mae o'n rôl model, mae o'n chwarae'n arbennig, ac oedd o'n siom i weld o'n mynd ffwrdd o'n dal i fraich yn cerdded off y cae, ond mae o'n dda yn y chwarae agored, mae o'n dalentog, mae'n gallu creu pethau. Ond sôn hefyd, Tommy Reffel, oedd o'n arbennig ddoe. Y charge down na'n gynnar yn y gêm, yn gry dros y bel, troi hi drosodd, bron i ni sgorio yn y cornel. Gath Costello gyfle, ond mae yna ddymder yn y garfan, mae yna ddymder yn yr engol, felly mae'n hyfryd gweld hwnna, y gystadleuaeth yna yn mynd o wythnos i wythnos. Ie, mae'r gystadleuaeth rhwng Reffel a Morgan yn y flynyddoedd i ddod yn mynd i fod yn un diddorol. Fel ti'n gweld, gwed bod ni'n chwarae'r ariannau, a mae'r gwesti llawn a'r chedwyr yma yn ond. Os modd chwarae 2 rhif 7? Dwi'n gael pam lai, achos mae ariannau'n achos mae'r ddoi nhw'n dda yn amddiffynol, a fel fi'n gweud, na beth yw cryfder yn gêm ni. Yr unig beth yw, mae Talwpe yn un o'r carwyr pryn sydd yn ni. Dyn ni'n lot o flaenwyr sy'n cario'r bel ac ennill tir ni. A felly ni'n mynd i golli hwnna, ond pryd bynnag ti roi mewn, dwi'n credu bod nhw'n mynd i wneud y gwaith yna pryd bynnag, achos dyw'r chwaraewyr yna ddim dani. Felly, yn amddiffynol, fi'n credu bod y ddoi'n gallu gweithio, achos fel y Dyddgu'n gweud, mae nhw'n bach yn wahanol, oedd Reffel yn wych dros y bel. Ser yn y gêm, troi y bel drwy. Mae Lewis fi Sam yn disgwyl i hatrig, gyda mae'n cael ser yn y gêm. Ond wedi gweud ni, sail gêm Cymru, fel fi'n gweud, amddiffyn a Tommy Reffel yn wych. Felly fi'n ddigon hapus gweld fe a Jack yn ware, achos mae'r ariannau'n math y dîm mae Cymru yn gallu dod i benna. Maen nhw eitha sefydlog. Maen nhw ar Eidal yw'r 2 dîm mwyaf siomedig wedi bod yn y gystadleuaeth i fi. Felly mae gêm o bosib dyn nhw i ddod yn rwle. Fi'n gobeithio gym yn erbyn Japan yn erbyn Cymru. Ond fi'n credu, maen nhw'r math y dîm bydd Cymru'n gallu gweud, dewch ato ni, a styn nhw ddim yr X-factor na tu ôl. Styn nhw ddim randrada neu naeth o lefw neu pwy bynnag i greu rhywbeth mas o ddim byd. A fi'n credu bod Cymru gyffyrddus yn erbyn tîm fel ariannau. Felly, fi'n ddigon hapus gweld Jack a Tommy Reffel yma yn yr engol. A wedyn, Dan Big yn ôl yn y Crys Rhif 10, nawr fe wedodd Gatland ddoe fydden nhw'n asesu ansgym dros y deudydd nesaf a gwneud penderfyniad pinne fydd yn aros yn Ffrainc, a mae digon amser dy fe i wella. O bosib wedyn meddwl fydd yn ôl ar gyfer y gêm gynderfynol, neu os mae falle'n yn gyfan gwbl, gobeithio fydd Big yn ffit, achos mae fe wedi cael anaf ei hun, a Costello ar y fainc. Wel, mi ddudodd Gatland mewn cyfweliad ddoe bod nhw ddim wedi dod â Dan Bigger ymlaen, achos mi ddoth ar y fainc yn do, achos bod nhw dal yn gwylio ar ôl yr anaf gafodd o. Mae'n anodd dweud, mae groen i ansgym yn hen anaf cas. Mae gallu cymryd wythnosau neu falle mae'n dibynnu beth yw safon yr anaf, really. Ond mae gen ti 3 meswr, nath Costello'n dda ddoe, dwi'n meddwl. Mi oedd o'n trio pethau newydd, mi oedd o'n troed cic bach dros ben. Mae'n dibynnu be fydd, bai mor ddrwg ydi anaf ansgym, ond mae gennym ni Bigger y gobeithio nôl wythnos nesaf. Gewn ni weld. Costello, wyt ti Gareth yn edrych fel chwaraewr sy'n gallu cyffroi, sy'n falle angen fwy amser ar y llwyfan rhwng wladau? Ie, bendant. Ni wedi gweld y potensial sydd â fe cyn hyn, ond dwi'n cael lot o amser yn y Crys rhwngwladol. Oedd y basna roedd i Liam Williams yn hyfryd. A yna beth mae'n dod. Mae fe ag ansgym falle eitha tebyg o ran fel maen nhw'n chwarae'r gêm, maen nhw'n chwarae'r gêm yn fflat. Mae Biggs yn eistedd nôl fwy, mae fe'n reoli'r gêm, a ti'n gwybod beth ti'n mynd i gael dy dan, bod i anger fe, bod e'n mynd i roi popeth, mae'n mynd i arwen y llinell ôl, a felly
ma Cymru yn fwy ceidwadol pan maen nhw arau gyda Bigger. Mae fwy o greadigrwydd gyda Anscombe, ond yn erbyn Australia gath e gêm arbennig. Nag dim ond y ffaith bod e yn waren fflat o dod mewn o pobl, ond y ffaith bod e yn cymryd gyfleon, cadw'r sgorbwr na i fynd, a bod e'n iwso i ben i brofiad e. A Costello, wylwn ni ambell i gyffyrddiad y fe, oedd yn wych, a ni'n gwybod beth sta fe. Ar y funed, eisiau fwy o amser sta fe ar y lefel hyn. Felly, fi'n credu, os yw Dan yn ffit, ewn nôl amdano fe gyda Costello ar y fainc, achos i brofiad e. Felly Cymru yn benni ar frigau grŵp, Lloegr, Iwerddon a Ffrainc i gyd yn benni ar frigau grŵp. Y tro cyntaf ni'n gweld 4 tîm o hemisffer y gogledd yn benni ar frigau grŵp iau. Nawr, nôl yn 2007, pan gafodd y gystadleuaeth i chynnal yn Ffrainc, y gwrthwyneb ddigwyddodd. Rhy gynnar i ddweud, os ni wedi gweld shift ymhwer rygbi, os rhaid i Ffrainc neu Iwerddon fynd mlaen i ennill y gystadleuaeth? Ie, diddorol. Fi'n credu bod yna rhywfaint o shift wedi bod. Mae'n sefyllfa ond, achos gallai ti gael y rownd gynderfynol, a dim un tîm o hemisffer y de yna. Byddai'n ryfeddol. Dwi'n siŵr hwnna'n mynd i ddigwydd i fi, ond allai ti gael e. Fi'n credu bod yna newid wedi bod, a Iwerddon sydd wedi arwen y ffordd. Mae Lloegr wedi bod yn lwcus bod nhw wedi bod yn y grŵp un nhw. Achos dyn nhw ddim yn waren dda o gwbl ar y funud, ond nhw'n eitha lwcus i giro Samoa mewn gwirionedd. Samoa'n anlwcus i bidio cael cais ar ddiwedd yr hanner cynta, a wedyn dim coet yn gallu dal ymlaen. Maen nhw yn mynd yn gryfach wrth i bob gêm, a ti'n gwybod gyda Lloegr, mae'r nerth na dyn nhw, ond so'n credu bod nhw, unwaith maen nhw'n mynd i dod yn erbyn un o tîm hemisffer y de, so'n credu bod nhw ddigon da ar y funud. Iwerddon ar y funud, boes bach, nhw sy'n yn arwen y ffordd. Maen nhw yn ware rygbi arbennig. A ti'n lli gweld gymryd yw'r hunan hyder sydd nhw. Mae pawb yn gwybod beth maen nhw'n neud, mae pawb yn gwybod beth maen nhw'n fod wneud, siwd maen nhw'n neud e. A maen nhw jyst yn neud y pethau syml a pethau bach, ond maen nhw'n neud e'n berffaith. A hefyd, wrth gwrs, mae'r hen gyn yn chwaraewyr Iwerddon, a maen nhw'n mynd i frwydro am bopeth. Ac ar y funud, fi'n gwybod cyn dechrau'r gystadleuaeth, wedi sy'n mae Ffrainc oedd y tîm i fyddi, a gyda'r dorf, mae hwnna hefyd, ond a fi'n credu ar y funud bod Iwerddon wedi cymryd cam o'i blaen o. Wel, ti'n sôn am y dorf, oedd miloedd ar filoedd o wyddelod yn Ffrainc. Mae amddiffyn nhw. Dwi'n gwybod fel ti'n torri'r amddiffyn y lawr. Ie, i sôn am Iwerddon, o'n i'n gwylio ar eich afbwyntiau eto bore yma, achos mae'r ceisiau werth i gweld. Mae'r ffordd maen nhw'n ymosod a'i strwythyr nhw, a'i symudiadau, lot o opsiynau, y bas ymlaen neu'r bas yn ôl, mae gen nhw wastad rwy'n yn y boced. Mae'n edrych fatha bod gen nhw 17 chwaraewr ar y cae, achos maen nhw'n creu y chwaraewyr ychwanegol, so mae Iwerddon yn edrych yn beryg. A ti'n beth maen nhw'n neud mor dda, fe'n neud y pethau syml. Ti'n gael ambell i gais yn wneud, fel ti'n gweud, mae 3 nôl dyn nhw ar y triongl bach yna, y bas ddwfwn, 1 wrap-around, a wedyn mynd i'r dacl offload, mynd i'r dacl pas fach mas o'r dacl, a mae jyst mor syml, ond mae mor effeithiol. Maen nhw'n cael gwared ar y bel yn y dacl, wrth bod y dacl yn y mewn, a wedyn beth sy'n arbennig, a beth mae rhaid i gael fyd yw, yr llinell, mae'r boi sy'n cynnwrthio yn rhedeg, a mae rhywun wastad na i dderbyn y bas. Ie, ac yn amddiffynol mae hwnna'n anodd iawn, achos mae yna chwaraewyr reit o dy flaen di, a wedyn mae yna rhywun cuddiad yn y cefn, a mae eiliad sgyn ti, llai na eiliad i wneud penderfyniad os ti'n mynd neu beidio. Maen nhw jyst yn chwarae mae o werth i weld. Mae'n ddiddorol, mi fydden nhw'n gwynebu'r Crysadeon yn y chwarteri. Fe giro nhw ddwywaith yn Seland Newydd llynedd. Charlo, wyt ti'n meddwl ar ei diwrnod mae'r gallu gan Seland Newydd i giro Iwerddon gweitha popeth ni wedi dweud? O'n nhw ddim ar ei cryfa yn erbyn Ffrainc, o'n nhw'n colli Jody Barrett, Frizzell, Sam Cane. Ni'n sôn am y Crysadeon, wyt ti'n gweld upset fod Iwerddon wedi ennill 17 gêm o'r bron? Ie, mae'n odd. Mae gweld nhw are, mae rai o'r tîmau maen nhw wedi are, dim o'r safon ucha, ond ti eto yn gweld y sgiliau dyn nhw a'r modd maen nhw yn gallu paso a creu. Dyn ni yn bersonol byth yn gweud, na, Seland Newydd ddim gobeith, achos i fi, maen nhw'n dal reit lan gyda un o'r goreuon yn y byd. A mae'n odd, pan ti'n meddwl amdano fe, i ni nawr yn dechrau meddwl, pwy dde well dyn ni gwrdd yn y rownd gynderfynol, Iwerddon neu Seland Newydd. A ti'n gweud yn siŵr, achos, i fi Iwerddon yw'r tîm gorau yn y gystadleuaeth hyd yn hyn,
ond mae dyn ni bach o mental block yn Hanes. erbyn sydd yn newydd. Ti wastad yn meddwl, falle mae dyma'r tro. Ti'n meddwl, falle mae dyma. Dyw Crysydion ddim coet ar ei gorau. Ar ôl 20 munud, fi ddweud, reit, na, o'n i'n ôl i bach o dos o realaeth unwaith. Os mae modd sydd yn newydd i curo nhw, ond dyw'r ffactor na sydd gan Gymru yn erbyn sydd yn newydd ddim dy Iwerddon. Maen nhw yn gwybod, ni wedi curo nhw yn Washington, ni wedi curo nhw yn Seland Newydd. Boes, styn ni ddim byd i ofni yn erbyn rein. A fi'n credu gallai honna fod yn glasur o gêm. Gareth Samoa, o'n ni yn y bar yn ei gwylio nhw. Mae'r un nifer o bobl yn byw yn Samoa, beth sy'n byw yn Northampton. A o'n nhw yn wych. Sawl yn gofyn y cwestiwn, pryd ni'n mynd i weld Samoa ar y cae nesaf? Na mae'n y gyngrair newydd yn cael ei chyflwyno ymhen 2 flynedd. The World League, cyngrair byd eang, ond fydd gwledydd ail haen y byd ddim yn cael cymryd rhan am y 2 flynedd gyntaf. Mae hynny'n broblem yn diwe, ond mae'n fwy na just fwy o gemau. Fel ni wedi gweld gyda Fiji, mae drwad yn nhw nawr, mae clwb, mae strwythyr datblygu. Faint o broblem yw e, Gareth? Mae sy'n ots beth mae World Rugby yn gweud, mae rygbi yn dal i fod i raddau helaeth yn siop gaedig. Maen nhw yn edrych ar ôl y prif wledydd, a hynny ar drail y gwledydd sy'n datblygu. Maen nhw'n ara iawn yn gwneud newidiadau, o'n nhw'r un peth gyda'r Eidal yn dod i'r 6 glad, o'n nhw'r un peth gyda Ariannin yn mynd mewn i cystadleuaeth hemisffer y de. Dyn nhw ddim yn flaengar, dyn nhw ddim yn gweld pethau. A'n darllen erthigol diddorol wythnos un fel mae'n digwydd, a dwi'n meddwl mai yr RFU nath gynnig blynydde yn ôl, pan ti'n dod i gwpan y byd, fel ti'n cael gyda'r cystadleuaeth 7 bob ochr, mae'r tîmau sy'n gorffen ar y gwylod, y 2 dîm sy'n gorffen ar y gwylod, wedyn yn mynd mewn i gystadleuaeth plat, neu beth bynnag ti'n galw fe. Fel bod nhw wedyn yn cael fwy o gemau, yn cynnal fwy o ddiddordeb, mae pobl sydd ddim yn gallu cael tocynnau ar gyfer y gemau mawr yn llefydd fel Nantes neu yn Lyon neu lle bynnag, yn gallu mynd i weld gemau rygbi, a bod y gystadleuaeth plat yn cael ei chwarae yr un pryd â'r prif gystadleuaeth. Mae'n fwy o gemau iddyn nhw, mae'n fwy o gyfle iddyn nhw, a mae'n dangos y gêm yn ehangach falle i gynulleidfa newydd, a falle bod hwnna'n rhywbeth allan o ystyried. A byddai'r gemau na falle'n fwy cystadleuol. Ti wedi gweld y gemau unochrog yma yn broblem, Dyddgu? Wel, dim yn broblem, mae o'n hanesyddol i'w gwlad nhw, ac os dyn nhw eisiau datblygu rygbi yn y gwlad, mae rhaid i nhw weld y cyhoeddistrwydd yna, ac pan mae'r tîm yn neud ti i bencampwriaeth y cwpan y byd, wel, be well. Dwi'n edrych ar rhywun fel Portugal. Mae nhw wedi bod wedi creu argraff, ac o'n neb yn disgwyl hynny. Rhan fwyaf nhw'n semi-pro, Appleton, dwi'n meddwl, yn ddeintydd enghraifft, a wedyn yn cwpan y byd am ddeifis. Felly, mae o'n her, dydy, mae nhw angen fwy o gefnogaeth fel bod ni'n cael cwpan y byd sy'n gystadleuol rhwng bob tîm. A mae gwahaniaeth, Charles, rhwng tîmau fel Portugal a Uruguay i gymharu a falle Namibia a Romania. Pwy sy'n rili cyffroi ti yn y gystadleuaeth? Cytuno, mae'r agwedd yn Portugal wedi dangos, wedi bod yn wych. A licen i weld nhw ar y fwy o rygbi. Mae'n gwneud Uruguay yw'r lleill. Maen nhw wedi rhoi ymdrech dda yn erbyn tîmau sy'n lot yn fwy. Yn anffodus, mae'r gymaint o'r gemau wedi bod mor unochrog. Dyw e ddim yn dangos y gystadleuaeth felly mewn goleuni gwych. A'n licen i weld, mae eisiau rhyw fath o gystadleuaeth ar y tîmau eraill yma, fel bod nhw yn chwarae gymaint yn fwy cyson, achos na'r peth mawr yw, fel ti'n gweud, Samoa, pryd maen nhw'n mynd i fara nesaf, yn erbyn pwy maen nhw'n mynd i fara nesaf. Mae eisiau bod World Rugby yn edrych ar ddatblygu'r gêm llawer fwy na maen nhw'n neud ar y funud. Mae rhywun jyst i ceddi mas o'r gwesti, dy 2 lasen o wyn gwyn, a ni'n ameb bod nhw'n dod â nhw i ti. O na, mae fe wedi mynd siachwyth. Right. Dyna ni, fyddwn ni nôl. Wel, chi ddim yn mynd i Gatwick. Chi'n mynd i Gydydd. Change. I fi'n iawn yn dweud ni. Gobeithio, Right, ni bo'n newid hwyr. Siwr nesaf nôl. Fyddwn ni nôl yn ystod yr wythnos. Dwi'n siŵr fydd ddigon o newyddion yn dod o garafan Cymru dros y dyddiau nesaf. Ond mi fydd y tîm nawr yn ffocysu ar y gêm na yn yr wyth ola wythnos nesaf. Mae hanes yn dweithio ni fod y chwarteri ni'n o ben wythnosau mwyaf cyffroes y gystadleuaeth a dwi methu aros. Diolch am eich cwmni, tan tro nesaf.